Tali mai o le tatou polokalame Good Morning Samoa lenei taeao e pei ona fai atu i le taimi ua sola, se taimi o le taeao nei ona taunuu mai lea o le sui o le Matagaluega o le Soifua Maloloina aua le tatou polokalame faaauau o puipuiga, ia aemaise foi ia o le tuuina atu o faamatalaga lata mai e faatatau i le aafiaga ua i ai Samoa ona o le dengue fever. Le taeao nei la lea ua ma faatasi atu ma le tofa ia Leatigaga, se tasi o Ofisa Sili Lagolago ia a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia aua foi a tatou faalauiloa lenei taeao. Ia, fia maia ma tala mai ao lenei taeao lau tofa Leatigaga i le tatou polokalame Good Morning Samoa. Malo le usu. Ia, soifua manuia Tapualii i lenei vaega o le taeao. Ia, tainane foi ia le faafogafoga ma le silasila maimoa a le paia o si o tatou atunuu, faapea ona maua mai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o tatou matua tausi, ia, aemaise foi o le latou tapuaiga mau, ia, o so o se fatafaitaulaga i faafeagaiga, ia ma le latou foi galuega o lo o tapuaia faiva ma tiute o si o tatou atunuu, ia aemaise foi o le usuai o tatou tagata i lenei taeao i so o se tiute ma so o se matafaioi, ia e pei ona galulue ai. Ia malo le soifua maua, malo foi le lagima, ia aemaise foi o le vaai atu Tapualii o tatou i mafuta, ia o lea foi e manaia tonu le tatou manuia foi i le tatou aiga i le tatou TV1 ma lou faaaloalo. O le anafi na faatino ai galuega ia matou ia le fanaina o le matou ofisa, ou te iloa faapena le tele o ofisa, ia aemaise foi o le galuega o lo o faasolo atu tua i maota ma lau puipuiga lava o le dengue fever. Ae momoli le faamalo i le tou Matagaluega mo le galuega fita o lo o feagai ai i alii ma tamaitai fomai, tausi soifua, ia ma le tatou Matagaluega atoa aua le puipuiga o lo o i ai ia mo le dengue fever. Ae lafo atu lenei avanoa i lau tofa Leatigaga e te saunoa ai i vaega o lava pea ona afea le ta faasoa lenei taeao mai mo faafofoga le atunuu. Ia, faafetai Tapualii, ia faafetai ua oo mai ia le faasoa i le tou foi itu. Ioe. Fanaina foi e pei ona feagai ai foi nisi o le aufaigaluega i lea foi galuega taua, ia o tatou i ai i le pisi ai o le faamai. Ia, le tia ou nofo atu o lea ua tau sui lou nofo ua leai se namu. Ioe. Ae pei lava lou sauga muamua ea, pei e O namu la la sa aafia ai le vaiaso lea, e le o se namu o le dengue fever, o le namu foi lele e taua e le isi vaega, o ka foi le faalalamaka. Faafeiloai mai ai. Faafeiloai ai oe, a. Ia, e mea sili o lea ua maea ona faatino lea fuafuaga. Ia, malo. Ia, o le mo le silafia e le mamalu o le atunuu, ia e pei foi ona tatou feiloai ai, ia ma faamalamalama nisi o vaega i lena vaiaso ua tuanai. Ia e le po malae i le feagai ai o le tatou atunuu ia ma le pipisi foi o lenei faamai. Atonu o ananafi, sa tou faafofoga foi mai luga i le tatou Malo tausi, ia aemaise foi o Matagaluega a le Malo, ia ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia o lo o galulue faatasi e tali atu i le i taumafaiga e tali atu ai i lenei faamai ma le pipisi ai. Ia, o vaega na o atoaga na o lea sa saunoa i ananafi ia le tatou faauluuluga foi ma taitai. Ia, a o le matou matafaioi a le Matagaluega e faaauau pea ona logologo puialii lo tatou atunuu, ia, i puipuiga, puipuiga i tua atu, a, aemaise foi o puipuiga ma le tumama lautele e pei ona tou faafofoga ai. Atonu ua e i le taimi e faapea mai ai, ia, ua e a pe a sui se isi mea e talanoa ai. Ioe. Ia, e le mafai ona aveesea le tiute ma le faiva o le matafaioi o le Matagaluega, ona e taua pea le faamanatu, le faamanatu. O le isi mea e ese le taua ai o le vaega lea Tapualii, o le matau mai, e i ai le taimi e fai a, manatua foi o le tele o tatou e fiafia puupuu. Ioe. Ia, ae pei ona tou faafofoga mai ai i se vaiaso ua sola, ia o le tele foi o lenei vaitaimi o lo o tatou tapisa ai puipuiga. Ia, o le o toe foi lava i mafuaaga faavae. Ia, o a mafuaaga faavae? O le faatinoga o le tatou puipuiga o le tumama lautele. Ia, pei a tau loa le vaega lea, ia ua faapea loa le isi vaega, ia, lea foi la toe omai ia le soifua maloloina e faapea mai, ua uma mea o faamama, a lea lava fai mai e faamama. Leai, o le matafaioi a le Matagaluega e tatau ona tatou consistent. O le uiga o lea faamatalaga, aua ne i muta ai le tatou galuega lea. Faaauau pea. Faaauau ai pea. O lea e pipisi le o lea e pipisi le faamai. Ia, o le isi vaega o matauina, ia, atonu ua o lea foi e fai ma timu. Ia, o le taimi lava e pau ai sina tasi lava sina matau o le suatimu lea. Ia, ua i ai le vaega se paganoa laitiiti pogisa, ia o la foi ua to'a ai le vaivai. Ia o le mea lena e tatau lava ona faaauau ai pea ia le tatou matafaioi lea, ia po o le alu e aveese ia le vai mai aso uma lava. O le taimi nei ua faataua le soifua maloloina, o le onosaia e le tatou atunuu o le taufagofago atu o le Matagaluega, o le taua ia o puipuiga. Ia, o le vaiaso lea na tea nei, 2 vaiaso talu ai, na matou toe oooo lava le Matagaluega i tatou tauala atu i fono faavae, o nisi na o polokalame. A o fai le faatinoga, e taua foi le malamalama o tagata mafuaaga faavae, o puipuiga i tumama lautele. Ia, na ave le matou faamamafa i totonu o fono faavae, i ai komiti o le sui o nuu, o le sui tamaitai, ia o komiti, aemaise foi sao, ia o pule ma alii ma faipule o nā afioaga. Na lolo lava i le matou faamamafa o totonu i le talafatai o Apia, amata mai ai i Vaimauga, faasolo atu i Faleata, lea ua faasolo atu i Sagaga. O le vaiaso foi lenei ma e oo ai ia Setema e fai lava le matou galuega lea Tapualii. Ona e tatau ona o faatasi a o alu atu le faatinoga e nisi foi o taitai o lo o taitaia ia le operation po o le taumafaiga i le taimi nei o le fanaina o le namu. E tatau foi ona faamalamalama i o tatou tagata leaga e i ai nisi o la e fia fesili. O la e fia fesili le a le uiga o le faamama lea. O le a le umi e tatau ai ona faamama. Pei o vaega lena, o lea foi la e alu lava le tatou faalauiloa a le Matagaluega ina ia saili finagalo ma toe fesoasoani ai foi i le latou galuega. Ia Tapualii, a o puipuiga lautele nei, e le ni vaega e taugata. Ioe. O le mea ua masani ai lo tatou soifuaga i aso faisoo, o le tumama lautele. E le gata i fafo, e pei ona faailoa atu foi i se taimi o soli, e le gata i fafo o le faamamaina o so o se vaipanoa o le siomaga o lo o toa ai le suavai, ia tele le atigi fago, atigi pupu, atigi apa, ia o vaega foi o pau taavale taatitia solo. A o totonu foi o fale, manatua la o namu matua, o totonu o fale, ia e fiafia e momoe i vaega pogisa. Ia vaega foi ngale o tua o lalo moega, o tulimanu o potu. Ia vaega lena, e taua ia, e tatau foi ona faaauau ai le faamama i totonu. E pei o le vaega lena, e toe avatu ai lava le fagufagu a le Matagaluega. Ia, e pei ona ou taua muamua, e le aoaia atu lava e lo matou faatauvaa e matua atu i ina le tatou galuega fai faatasi i le paia o le atunuu. Ia, ae o le tatalo lava lea, o le faaauau o le matafaioi. Ua manaia foi le sina vasai lea, lea ua malolo ai ia alo ma fanau i aiga. Ia, o lea ua maua ai foi le taimi, atonu e faaoao foi alo ma fanau e o tatou aiga i le mea e tatau ona fai. Le tumama lautele, le faamama. Faamama. A pe toe ae le aoga, a la ua masani tamaiti o fesili, ua le tulaga ese le talaaga o le matou olaga faaleaoaoga. O lua vaiaso lea ua matou nonofo ai. Ia, o isi nā vaega e toe faaoaoina ai pea alo ma fanau, ia, o lea na vasai aoga ma malolo i vaiaso e lua, ona o le pipisi ai o le faamai. Atonu, ia, manatua foi o tamaiti e le tea ai pe aoaoina pea. E toe foi le aoga, ma tumau ai pea lo latou mafaufau, e le toe fia nonofo i le fale, o lea fia aooga. Ma matutua ane silafia ma iloa le taua o le tumama lautele. Ioe, e ese le taua o le vaega lea, e toe foi ai i le aoga, ia ma faaauau ai le vaega lea. Ia, pei o ni nai vaega na a Tapualii, ia, e toe faapupula atu pea, ia ma fagufagu i le logologo puialii i le paia o si o tatou atunuu. Ona oo lea o se faamatalaga Tapualii, o le taua foi ia, o lea e ae galuega. Ia, o totonu foi o fale faigaluega le isi vaega, a o taumafai mai o tatou nuu ma afioaga, o tatou aiga, i tua i le latou matafaioi o le faamama, ia, e taua foi le galuega totonu o ofisa i le faamama lea. Ia, manatua foi ia, o le tele o tatou ofisa e i ai ia le laau foi lea, ia pot plant ia e teuteu ai totonu. Totonu o ofisa. Ia, e le gata i lea, o totonu o le kula vai. A tou silasila i le kula vai, e a le vaega na e sinasina ai le suavai i totonu. O vaega faatauvaa na, na umi ana i ai le suavai i totonu. A e matamata la i ai, le umi lea na saunoa ai taitai o le soifua maloloina E tunatuna amata loa na o i ina le ola fanafanau ai. Na tou silasila la i ai tunatuna la i totonu a le gaoioiga le namu. Pei o vaega laiti na, ia a le sasā ma le faamamā le vaega lea lea e tali ai le vai lea e tī o le kula vai. Ia, o na e tou te iloa silafia le olaga o le namu. Ia uma foi na tunatuna, a, ia ona tupu ae lea, ia, Maua loa paau lele loa pe a matua. Ioe. Ia, o vaega na, e toe faamanatu pea i totonu o tatou ofisa. Ia, o so o se vaega vaipanoa, o so o se vaega lava e i ai sina mataua o le suavai na e umi lona tuu. Ia, o ina lea, ia, e le gata i lea, o laau. A faapea o le tray po o le vaega foi lea le kava ai lalo o le laau aua o lalo o le tele o pots, a, po o vaega foi ia e toto ai laau, ia, e i ai pupu i lalo, ona e taumafai o le ea, a sasaa i le vai, ia, mo tatou ia e faafofoga mai lea ua lea toaga e fai toga laau. Ia, a o le tray lea i lalo, a le fai ma sasaa, ia, na foi tou te silasila ai. E toa ai le vai. E toa ai le vai. E le na o le fale, o totonu foi la, o so o se vaipanoa siomaga o ofisa, ia lea e i ai tatou kamupani ma pisinisi i totonu o le taulaga ma so o se vaega o le tatou atunuu. O le taua o vaega na e tatau ona toe ave i le faamamafa, ne i te i ua tatou o e matuai faamama fafo. A la A e le galo ai totonu. O isi na vaega e tatau ona ave i ai le tatou faamamafa i totonu o ofisa, ia puipuia mai foi. Ia, ma le ma i ai lava nisi ofisa ua matauina, ia, e i ai nai vaega foi na ua tele na pa store room. Ia, Vaega e teu ai ia, tuu ai ni faila, vaega foi, ioe, ia vaega pogisa, ia a oo la ina tatala mai, ia taimi la na e te faalogoina lava o le sau o le namu. O ina la, pei o le vaega na pei e momoe ai namu. Tama foi ngā le matutua la ua o fiafia e oi. Ngā le gofogofa le mea fai. O le vaega lena, e ese le taua ua atonu foi ua toe fafagu ai foi tatou uma, o tatou uma i le tatou tiute lea ma le matafaioi, i so o se vaipanoa e, o vaega e tele gagalo iā tatou, manatu e Manatu faatauvaa. māmā ai, Ioe, faapea e, o la e ua mamā, ae ua galo iā tatou, o vaega ia e tatau foi, ia ona oooo i ai le tatou faamamā, ia aemaise foi le tatou galuega i lenei vaitau. Ia, e ma e fiafia ai e avatu ai le e acknowledge, ia aemaise foi o le faafetai ai i le galuega a le tatou atunuu. Ia, e tauala atu foi i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, ia Atinae Nuu ma Afioaga ma Agafesootai. Ia, o lo o taulamua e lagolago ai taumafaiga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia e toe uunai lava i tua, i nuu ma afioaga, ma o lea e faaauau lava Tapualii i lenei vaiaso. Malo. Ia, ma lou faaaloalo. Faamolemole lava Leatigaga, e fautuaina e outou ia le atunuu ina ia faaaogaina isi auaunaga foi ia o vailaau ia e faatau i le tele o faleoloa e mafai ona faatino e latou ia le fanaina o maota ma laoa. E i ai se fautuaga faale-soifua maloloina mai ia outou i le vaega faamolemole? Ia, faafetai mo le faafesili Tapualii. Ia, atonu o le vaega lea pei ona outou silafia, a, e i ai lava nai isi kamupani ua leva ona galulue, a, vaega ia lea ua pei ua aloaia, ia faatino foi ia aoaoga i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia aemaise foi o vailaau faatulafonoina. For the safety, Ia, ae e le o fautuaina le soona fai o le i nisi o vaega ia ua fou, ia ona faapea laia o i latou, ia, atonu e le na ma le laina o la foi e puipuia pe a e alu e faatau ni vailaau, ia, e i ai e tatau ona fesili lelei, o lo o i ai foi le Tulafono e taofiofia ai le soona ave i tua o vailaau. Ae e pei ona taua e Taitai o le Soifua Maloloina i se taimi ua sola, ia, o le taimi lenei i le faatinoga la e faatino, o lo o faia e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, e le na ma le laina po o silafia o le susuga ia Christina Soti, ia, o lea e i ai le taimi lenei, ia, aemaise foi le tofa ia Fata Paulo, ia, e pei o le aufaigaluega lea o lo o taitaiina ia le ia trainings o aoaoga lea e faatino i le taimi lenei i le faatinoga o le suiga o le vailaau, o le faatinoga foi o le vailaau, o le fanaina. Ia, aemaise foi o a vaega faigofie. Ia, e pei ona outou silafia le na ma le laina o lea ua faaaoga ai fagana Ia, e fesoasoani ai foi le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o la e na faatino aoaoga o le taimi lenei, o loo faaauau, lea ua oo mai i taitai o nuu ma afioaga. Lea e talosaga atu i le Matagaluega, ia, e le gata o le malupuipuia ai o le soifua ma le ola, aemaise le faaaogaina o vaega ia o vailaau ma vaega uma ia o le faatinoga o le spray. Ia, ae tatau lava ona malamalama o tatou tagata. Sao lelei lava. Ia, i se taimi o i luma, a toe i ai se vaega e pipisi, a lea ua maea ona faatino a latou aoaoga. Ia, e le o soona faia le vaega lea Tapualii. Ia, E ua tatau ona mulimulitaia ia mo le saogalemu o le faatinoina o galuega ia. Ioe, ia, e pei ona taua se taimi ua sola, e i ai foi tua patatua. Malie lava. Ae fesili malosi o le vailaau pe le sao au. E le recommend tonu o maota ma na o fafo a. O, e i ai le vailaau o la e faatino ai mo totonu, ae le o totonu uma i ua tou silafia, e i ai foi le taiala o na sa faatino ai, lea sa oo mai anapō le aufaigaluega. Ia, a tou silasila e i ai linings, ua silafia. Ia, o le isi foi na vaega e toe oo atu ai se faamatalaga manu lea ua tatalanoa ai. Ia, o le toe foi aoga, o lea ua maea ona spray. Ia, o le toe foi e i ofisa ua faatinoina. Ia, o le puipuiga lautele, taua a le vaega lea o le toe, ia manatua la, o laualuga o mea faitino. Atonu o lea na oo i ai sina paua i la sina mataua o le vailaau, vaega faapena. Ia, e taua ai foi ia le faaauauina o le tatou tumamā o tatou tagata ina ia mataitū lelei. Ia, o le fufulu mamao aau. Ina tonu lava lea tou te oo ai loa i vaega ia o le faamamaina o lima. Ioe. Ia, ina ia taumafai lava ia, ina ia alu ese mai ma saogalemu mai ona o lea faatoa maea ona faatino le vailaau. E tusa ai foi ma faamatalaga aemaise foi o faamaumauga ma tusitusiga e pei ona i ai le faaaogaina o vailaau. Tatau ona 24 itula atoa, talu ona uma ona faatino, ia ona toe tatala lea. Ia, ma faaaogaina. Ia, e pei o le faasinoga foi na ma le faamatalaga, o lea foi e taumafai e ave i aoga. Ia atoa lelei ia itula e tatau ai ona nofo lelei, ia, ua i ai le aoga o le vailaau, ia ona toe foi loa laia o alo ma fanau i totonu o potu aoga. Ia, e pei o le isi vaega na e taua ai ia faamatalaga nei a Tapualii ma lou faaaloalo. Malo faafetai ona o le tatou taimi, aumai nisi vaega e pei e ese mai le dengue fever, aua o lea ou te iloa le vaiaso lea na se i mavae atu nei i le Aso Faraile, na faamanatu ai le aso lea o le faatauaina o le faasusu o le pepe i suasusu o le tina ma nisi a tatou polokalame faalauiloa. Ia, a le soifua maloloina lelei taimi lou faaaloalo lava le atigaga. Ia, faafetai Tapualii. Ia, o le vaiaso lenei, o lea sa tatala ai e pei ona mataua foi ma le sui foi o le Matagaluega le la vaiaso, na tatala aloaia ai ia le vaiaso lea faapitoa o le taua o le suasusu o le tina i le Aso Faraile. Ia, e tolu lava ni vaega, o le isi vaega taua, tatala aloaia foi se tasi o tui puipui. Ia, o loo tui puipui, ia, o le a faa ua i totonu o le faagasologa o tui puipui faaauau a alo ma fanau. O le vaiaso lenei, o lea lava e faaauau aoaoga, ia, o komiti a tinā, ia le gata i lea o sui o tinā mai Ekalesia, ia, e faaiu ai foi la le Aso Faraile nei i sui o ofisa ma Matagaluega. Lea la faatino ai ia le i le vaega lea o le puipuiga sili lea o le faasusuina po o le fafagaina o pepe ma fanau laiti I le suasusu o le na o le tina. Suasusu o le tina. Ia, e fia oo se faamatalaga, masalo o le i ai se taimi na saunoa ai ma fesili le mamalu o le atunuu i le tatou tui puipui foi lea. Lea sa tatalaina foi le la Aso Faraile, ia o le taua ia o le vaega lea, o lea foi e faaauau ai aoaoga ma le faalauiloa a le Matagaluega. Mo le silafia a Tapualii, ia, o le taua ia o le tui puipui, tui puipui lea e tau o le hexavalent. Ia, a tou faafofoga mai Samoa, ia o le hexa, ia o lona uiga o le ono. Ia, masani tatou i le matematika foi lea faafaigofie le mamalu o si o tatou atunuu, hexagon. Ono ia vaega o le siepi. Ia, o le hexavalent le igoa o le tatou tui puipui. Ia, o le tui puipui lea, o le puipuia mai ai ni faamai e ono. O ono faamai lea ua tuufaatasi i totonu o le tui e tasi. Le tui. Okay. Ia, o le faafaigofie, ia e le o ni faamai fou. Na ona replace pe sui tulaga i tui tuai ua i ai. Ia o tui tuai ia sa i ai, e lua tui ia sa i ai. O le tui e ta'u o le pentavalent. Ia, matematika, penta, ia, mo le faafofoga o le tatou atunuu. Manaia foi ae matamata mai tamaiti. Ioe, sao a. Siepi o le siepi foi lea, e fia siepi, matematika, pentagon. Ia, o le fesili e fia, e lima. Ia, o le tui puipui lena o le pentavalent, ia, sa puipuia mai ai faamai sa i ai i totonu. Faaopoopo ai loa laia ma le isi tui puipui e tasi, e tasi le faamai lea le OPV, IPV, po o le polio. Ia tatau ua le puipuia mai mai pili. Ia na faaipoipo lea o le lima faaopoopo le tasi. Ono ai loa. Ono ai loa. Tusa na o le sui tulaga, a o le mea o le penefiti lea ua i ai, ua le toe lua ia. Ua tasi lava le tui. Ua le toe lua maini. Ia, o le tasi lava, a o le a o le taimi e tasi lea e faatino ai. Ia, e toe avatu ai le faamanatu i le atunuu i lea vaega, ia, o le 6 vaiaso le matua, 10 vaiaso, 14 vaiaso. I pepe fou ia faatoa fanana. Ia, ia atoa le tolu lea o le faatinoga o le tui puipui. Ia, amata loa ona matua, e i ai isi tui, tautuana e le na o le pau lea o le tui, e i ai isi tui na ua i totonu o le faasologa o tui puipui o alo ma fanau. Faatoa toe faatino lava le isi tui puipui i le 15 masina, ia, po o le booster o le tui faaopoopo, e toe uunaia le puipuiga faanatura lea o le tino o le tamaitiiti, e mafai ai ona tetee i faamai nei. Ia, a o faamai nei o faamai ua leva. Ia, e le i ai se togafitiga o faamai nei pe a maua ai le tamaitiiti, e toe maua ai, a ua laitiiti aafiaga. O le aoga lena, o le uiga lena o le tui puipuia. O le aoga foi o le tui puipuia, o lona effectiveness po o le aoga, o le faatino a o laitiiti faatoa ola mai le tamaitiiti. Mafai ona tetee atu i faamai. Aua o lea ua expose, ia, po o lea ua tele le avanoa, ia, ua tele siama. Ia, ae o le taimi foi lena lea e ala ai ona faatino tui puipuia nei. Ia, o le fesootaiga agai i le tatou dengue fever, o le tele ia. E le puipuia ai le faamai lea o le fiva o ponaivi po o le dengue fever, e le i ai se tui puipui. Lea sa taua e lo matou taitai ananafi i le press conference a le Malo, ia, po o le fono lea na tali atu ai i le mamalu o le atunuu. E leai se tui, o la e i ai le tui i le taimi nei i le lalolagi, ae le o i ai se tui mo Samoa, E taugata. mo le dengue fever. Ae o le taua o le i ai, o le faatino pea o isi tui puipui o alo ma fanau, ia manatua foi, a puipuia mai isi faamai, ia, ua atili ona faamalosia le puipuiga o le tamaitiiti, lona puipuiga faalenatura. Ia, ma e o le a tele foi le avanoa a maua i nisi faamai, e ui ina le directly po o lea e faatino ona o le puipuiga o lena faamai, ae o la e maua le malosi o le tino e mafai ai ona Tetee atu. Ia, laitiiti ma mitimiti aafiaga, e le tigaina tele. Ae a faapea o lea e maua le fiva o ponaivi, ae maua ifo e le o faia ma isi tui, o le tele o alo ma fanau na, o le tigaina ia. Ona foi, o lea la i ai ma isi complications, ia po o isi aafiaga, ia o isi foi faamai, o faamai na sa tatau ona puipuia mai tui. I tui ia ua misi. I tui ia ua misi. Ia, ae pei o le agaga lena e toe faatautau le mau ai ma avatu a le faaoloolomaau i le paia o le tatou atunuu. E aua ne i tatou nofoai, a o faatino puipuiga o le fiva o ponaivi, e tatau ona faaauau pea isi puipuiga masani, aemaise alo ma fanau, ia, e le o po malae ona e sau a tatou faamaumauga, ia, ona e alo ma fanau laiti. Lea lava e aafia, ia, ma e taua le faatino o le tatou matafaioi i isi uma vaega o puipuiga, pei o tui puipui, o le faaauauina o le fafagaina o pepe i le taua o le suasusu o le tinā, o le mafanafana foi nā ma fesoasoani i ona tiga, ia, pe a faapea e aafia i isi faamai. Pei o isi vaega ia e toe avatu ai le fesoasoani i le tapualii, ia, e toe manaia pea le toe faamalamalama pea, ia, aemaise foi o le faamanatu pea i le paia o si o tatou atunuu, ia, aemaise foi nai alo ma fanau, o lea ua tatou malōlō mai aoaoga i lenei foi lua vaiaso, ia, mo le silafia. Ia, malo faafetai tele. Faafetai tele lava lau tofa na tigaga mo le tatou faasoa nei te au te loa ua toatele latou o la ua maua ni vaega taua e pei ona i ai le tatou faasoa lenei taeao, ia aemaise o le faatauaina o le tumu lautele. Avatu le avanoa e te saunoa ai e taualuga mai le tatou polokalame i lenei taeao ma lou faaaloalo lava lau tofa Letigaga. Ia, faafetai Tapualii. Ia, e pei ona taua e taitai foi o le Matagaluega, ia aemaise foi o le Malo i lenei vaitau a o tatou galulue faatasi. Ia, o le taua ia e le na ma le laina, a o faatino le fanaina. Ia, e auei uma vaega ia pe faatusatusa taumafaiga uma ia, o le a le tatou tali atu i le faamai lenei ma puipuiga. E mamafa lava i i le Matagaluega i le tumama lautele. Ia, e ona ne i te i ua i ai se taimi e alu alu le spray ua resist le namu. Ua le ila le namu i le vailaau. Ae o le tatou galuega faigofie, o le galuega o aso faisoo. Ia, e fesoasoani foi, maua foi faamalositino. O le tatou faamama lea. Ia, e le gata i fale nofo, o maota ma laoa, ia, o fale ai, ia, o tatou tunoa, o vaega uma lava o le siomaga, e le gata i lea, ia, o totonu o tatou ofisa, o so o se vaipanoa o lo o agai ai, ia ma nofoaga faitele. Le na ma le laina Tapualii, o lea e tele na omai le mamalu o le tatou atunuu, ia, e faigaluega uma lava le toatele i le talafatai i Apia, tumutumu ai, ia, o alo ma fanau o le tele o aoga o i i le talafatai o Apia, ma le agai atu i le matu i Sisifo Upolu. Ia, e taua ai le vaega lea, ia, na o le toe soso atu lava i le paia o le tatou atunuu faaauau pea. E le gata i lea, ae toe faaauau ma puipuiga masani. Puipuiga masani, ia, o le, ina ia fesoasoani i o tatou tino, tatou ia soifua maloloina, o lea lava e malolosi, faaauau lava lau taumafa tatau. Fai lau taumafa tatau na e faatino, ia, o meaai, ia, po o taumafa foi e soifua maloloina, tele lava ia le ia fualaau aina suamalie, ia, fualaau aina mata, ia fesoasoani i a tatou taumafa. Ia, e le gata i lea, o le inu o le vai. O le vaiauli. Ia, o le niu, ia, o le sua, o le suamalie foi lea, o le juice, fresh juice. Suamalie o tatou fualaau aina suamalie, o taua ia mo tatou ia e soifua maloloina, faaauau ai pea, aemaise alo ma fanau. Ia, lea foi ua i lenei taimi, ia, o lea e taugofie le tatou insect repellent foi lea, lea sa, le fagu lea e faatau i lenei taimi. Ia, faamolemole ia faleoloa, e i ai faleoloa se ua kalaku. Amata e $18, la kuga ua $32. Sole, ia, ae a pe a seia alolofa mai ai, e fesoasoani mai le tatou taumafaiga fai faatasi. Ia, o nai vaega na atonu e toe ae alo ma fanau i le vaiaso fou, a la e mafai ona o ma spray ia, faaoao lava alo ma fanau i le puipuiga. Ia, o le taimi o le ao, pei ona taua e matua taitai, o le ao e bite ai, e u ai le namu. Ia, i totonu o maota ma lao, matua tausi, ia, o alo ma fanau Faaola le faasunamu. O le faaaoga o tainamu. Tainamu. Leai se mea pito sili, ia, o le faasunamu e tau faaeteetegata i te ua ua alu ona mu se mea. Ae mo le saogalemu, o le faaaoga o le tainamu i le ao, aemaise foi i tatou tinā ma tamaitai tō. Puipuiga masani e pei ona faailoa muamua o le taua ia. Ia, ae ma faaauau le tatou galuega faisoo, ia, o le faamamaina e pei ona ou taua, ia, e momoli atu ai le agaga faafetai Tapualii i le paia o si o tatou atunuu. Ia, o le tapuaiga mau a tatou susuga i faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, o tatou taitai i so o se vaega ma so o se faalapotopotoga, ia, e le gata i lea, ia, o tatou nuu ma afioaga, tinā ma tamā matutua, aemaise foi nai fanau i lenei vaitaimi a o malōlō ai, ia, aua lava ia taumafaiga mo le taofiofia o le pipisi o lenei faamai. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai i le tatou taumafaiga fai faatasi, pei ona ou taua, ia, o le faatautaulemau lava ia a le Matagaluega, ia, e soso atu ai ma le ava tele ma le faaaloalo, ia, e matou te manaomia le tou fesoasoani, ia, fai lava tatou matafaioi masani e pei ona tuitui atu ai ma logologo puialii ai lo outou mamalu. E faafetai foi Tapualii i tatou alaleo ma alaata. O tatou faasalalauga, ia, o lea ua pei ua fesoasoani e toe tulei atu ai i tua ia le taumafaiga lava nei. Ia, e pei ona ou taua, ia o le taimi lenei, e le na o se tagata se toatasi. O le taumafaiga, ia aunoa ma le lagolago e tutū faatasi, ia e faia fua sa tatou galuega ma se auaunaga, ia e talosia ia le alofa o le Alii e fesoasoani mai i le tatou taumafaiga, ia aemaise foi o le tou tiute ma tou matafaioi o lo o taumafai lava ina ia silafia e le mamalu o le atunuu, ia o taaiga foi o lo o tutupu mai lea aso i lea aso. Ia pei o le soso atu na a le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina e fai ai lou faatauvaa e fai ma sui fofoga taumolimoli o le Matagaluega. Ia e momoli ai le agaga faafetai, ia e manuia tele lenei aso ma lou faaaloalo. Malo faafetai, e manuia foi lenei aso aemaise o le feagai o le tou Matagaluega ia ma valaauina eseese o lenei taeao. Ae o lena ua maimoa faafofoga mai le mamalu o le atunuu i lenei taeao, le tofa ia Leatigaga, se tasi o Ofisa Sili Lagolago o le Matagaluega e pei ona auai mai lenei taeao, aua le tatou faasoa e logologo puialii ma faamanatu i le atunuu le taua o le tumamā lautele aemaise o puipuiga e pei ona folasia nei, ia mo le faamai o le dengue fever e pei ona lofia ai lo tatou atunuu i lenei foi vaitau o le soifuaga o lo tatou i ai.